Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya Miss Wawo. Jangan lupa kalau mau gabung di HNI HPAI dengan klik www.hni.id/00932232. Saya tunggu ya. Oke, hari ini saya akan membagikan tutorial cara masker tenggorokan untuk meredakan batuk berdahak. Bahan-bahan yang dibutuhkan adalah madu asli premium dan jeruk nipis. Caranya adalah lalu setelah tadi jeruknya diperas, ini airnya, diambil airnya, jangan ditambah air putih. Lalu ambil madu asli premium, ambil kira-kira 2 sendok. Lalu campur perasan air jeruk nipis tadi dengan madu. Jika kira-kira sudah tercampur, campuran madu dengan air jeruk nipis ini dikulum. Usahakan jangan minum air putih dulu, biar madu sama air jeruk nipisnya meresap di tenggorokan. Selamat mencoba. Oke, setelah kalian selesai membuat campuran madu asli premium dengan jeruk nipis, kalian bisa mengulumnya secara perlahan kurang lebih selama 5 menit. Jadi dikulum, rasakan sensasinya di tenggorokan kurang lebih selama 5 menit. Dan setelah 5 menit itu selesai, usahakan jangan minum air putih dulu kurang lebih selama 30 menit. Diamkan masker itu selama 30 menit di tenggorokan. Dan insya Allah, atas izin Allah, batuk berdahak kalian akan segera sembuh. Terima kasih. Ya, kira-kira seperti itu. Selamat mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.